but they teach you we think family is unconditional love. It's not. Hi, and welcome to Cut the Crap, the podcast. النهاردة أنا عايزة أتكلم عن حاجة كده بقالي مثلا سنة أو سنتين بجد بفهم معناها إيه. يعني بتهيألي من خلال إن أنا بتكلم مع ناس في بودكاست، أو بقالي سنتين بتكلم مع ناس قريبة قوي مني وبتكلم مع نفسي ومضيت وقت طويل قوي مع نفسي، ابتديت أفهم علاقتي مع الصدمات اللي أنا مريت بيها في حياتي، وإزاي كل حد حواليا مر بصدمة أو صدمات كتيرة في حياتهم وهم مش بيشخصوها أصلا كأنها صدمة. يعني ممكن نمر بحاجات تبقى في الوقت اللي مرينا بيها تبقى صعبة، وكل حد حواليا مثلا ممكن يقول لي عادي يا بنتي عدت، اوكي حصل خير، انسي الموضوع ده هتعدي. فلاحظت ان احنا من كتر الناس وقت كورنتين وبعد كورنتين ابتدوا يلاحظوا الحاجات اللي هم محتاجين يعالجوا نفسهم منها، والحاجات اللي trigger them أو بتخليهم يحسوا إحساس قوي قوي أو خارج عن الموقف اللي هم فيه. دي بتبقى عشان مروا بصدمات ما عرفوش يتعاملوا معاها في لحظتها، أو حتى ما حدش اداهم الفرصة إن هم يقولوا إيه ده، لا انتي مريتي بصدمة صعبة، لازم نشوف الموضوع ده ولازم نتكلم في الحاجات دي. فطبيعي لما أنا لقيت إن أنا ممكن أقول إن أنا مريت بصدمات في حياتي في سنين مختلفة، وابتدوا الأحاسيس دول يطلعوا ويفرقوا قوي في تصرفاتي في حياتي ومع الناس اللي حواليا وفي شغلي وحتى في طريقة أو في راحتي وأنا نايمة. فابتديت أبص على انستغرام، أفتح يوتيوب، أشوف التراما زي ما بيقولوا أو صدمات الواحد بتعالج ازاي، يعني ايه اول خطوة. طب ماشي اوكي انا مريت بتراما، دلوقتي اعمل ايه؟ I came across او لقيت page على انستغرام بتاع نور إبراهيم and it's called Be the light, Noor. Be the light. and لا بجد يعني عرفت ان انا اقرا articles كتيرة كتبتيها، طريقة شرحك عن الصدمات والعلاج ايه والستبس ايه. يعني ناس كتيرة بتقعد تقول كليشيز قوي، فاهمة اللي هو بقى معرفش، بس كليشيز مش عارفه افكر فيهم دلوقتي، بس كليشيز بقى اللي هو ايه، يعني لازم to do the work and trust the process و start كلام ده كله كويس. بس لما بتيجي انت بجد واحده mentally او نفسيا you're not okay، حاسه ان انت مرتبكه، مش بتنامي كويس، ممكن اعصابك متوتره، يعني ما ينفعش حد يجي يقول لي be the change. حاجة مستفزة جدا. أنا مش فاهمة يعني إيه. طب يعني أعمل إيه؟ وأنا رحت الثيرابيست كتير قوي I condone and I love therapy so much وأرشحه جدا، بس لحد ما ابتديت أقرأ حاجات أنتي بتقوليها وكورسز بتاخديها فهمت أو ابتديت أفهم الصدمات أو التراماز اللي أنا مريت بيها دي، إنه it's okay إن أنا أكون مريت بتراما، إن it's okay إن أنا أكون لسه بعالج نفسي منها، وإنه كلنا بنمر بيها. فعملت عليكي ريسيرش قوي واكتشفت ان انتي يعني مش بس you're a trauma healing facilitator هتخليكي تشرحي لنا كل ده، بس انتي you're a Reiki, you're a Reiki practitioner, you're a yoga instructor, بتعملي meditation و breath work و you specialize in trauma. فأولا خلينا نبتدي بالكارير باث اللي خلاكي تروحي من، يعني I know ان محدش فينا طبعا ايام الجامعه كان حد بيقولوا اي حاجه عن يوجا مديتيشن ولا حاجه من الحاجات دي كانت اصلا كاريرز يعني. فانتي درستي ايه وايه اللي خلاكي تخشي في الحاجات دي whether بقى be it personal او life او whatever. Okay, let's do this. يلا احكي لنا بقى. Okay, انا من وانا صغيره and I've been interested in people. أنا كنت عارفة in high school إن I'm interested in human beings and helping others. وما كنتش قادرة يعني حتى دلوقتي لما I look back كان مفهومي لده معناه إيه كان حاجة بجد سطحية جدا compared لدلوقتي، لأنه مريت بقى ب all of my own healing و my own ups and downs in the process. أول ما دخلت جامعة كان أصعب حاجة اتسألتها عايزة تدرسي إيه because I wanted to study everything. I'm interested in all things لأنه everything is so connected.
وقليل قوي ما هتلاقي انه حاجه stands on its own. احنا كبشر we're so connected. I wanted to study everything and obviously that's not an option. كنت عارفه ان I'm interested in psychology. اتقال لي لا ما بلاش علم نفس عشان ده هتدرسي اي حاجه ليها علاقه بعلم النفس هتطلعي انت اللي معقده نفسيا. هتبقي بقى therapist needs therapist. Yes. Anyway, I ended up studying. I majored in visual arts. I minored in architecture. I did my I know. Okay. I did my master's degree in communication design in England, which is at its core visual communication. Okay. And when I was done, I started teaching at AUC. So I'm an adjunct instructor in the visual arts program. I teach things that have to do with psychology and creativity and how to develop a creative habit. But in that course, you know, my passions and this whole idea of working with people, I think I managed to start it off from that point. So I was working with students, mostly juniors and seniors. اللي متخيلين واحنا في السن ده كنا دايما كنا حاسين ان احنا فاهمين كل حاجة. We know what the world is all about, right? Bullshit. So in that class, they go through social-based experiments. حاجات to break them out of their comfort zones. They get to meet their ego and their fear and their insecurities. They get to have moments that are so real that show them mirrors of themselves. I always say I don't produce artists in that class. I produce more mindful beings. Okay. And دي حاجة that I call this course my baby. I developed it in 2015. I've been teaching it ever since. حلو ان انت قلتي it's about being a more mindful human. ان انت فعلا البني ادمين دول احنا we're always teaching them to be something, be someone. بس we don't ever focus ان انتي just be yourself ومن خلال نفسك انتي هتطلعي الارت او الكوميونيكيشن او التالنت. كل حاجة. And yes, because also you're raised in a culture, you're born into this world and you're told in a woman's roles are 1 2 3, a man's roles are 1 2 3. If you do something بعيدة عن اللي مألوف يبقى أكيد في حاجة غلط. You're not taught to feel your feelings. You're not taught to say things openly. يمكن حاسة ان generations النهاردة الوعي النهاردة زاد especially after COVID. People were stuck in houses without communicating, without leaving, without seeing people. No distractions. Distractions بقوا bare minimum. When you do not have distractions around you, you're forced to face yourself. You had nothing. Exactly. على فكرة whoever اللي بيسمع وعايز يسمع كل حاجة بالعربي لو اتفرجتوا على يوتيوب اللي بيسمعونا على أبل أو سبوتيفاي أو أنغامي على يوتيوب في subtitles فهنحاول إن إحنا يعني نتكلم براحتنا عشان كل واحد يشرح براحته بس اللي عايز لغة معينة on يوتيوب في السبتايتلز. انتي قلتي ايه دلوقتي؟ كان لازم اعمل ديسكليمر باش انا بتهزق طول النهار يعني بقيت اخد دروس عربي فاهمه؟ ان انتي to be your own human. Yeah. To be your own human. بس احنا متعلمين ان احنا to define ourselves based on احنا بنعمل ايه، بنشتغل فين، بنروح فين، بنشرب ايه من كوفي اللي بتاع. انا بقول كده لان انا دايما بقول الاكزامبل ان حتى وقت كورنتين ابسط حاجه يبقى عندك يوم بايخ هتركبي العربيه تروحي تشربي كوفي في اي حته دي ممكن تظبط يومك. حتى الاوبشن ده مش متاح. فالواحد زي ما بقول قاعد في قرفه خلاص كل حاجه بقى ايه it rose كده and you had to deal with it. But you know that's amazing. يعني انا بالنسبه لي بقى هو ده لما بشتغل مع الناس هو ده اللي عايزين نعمله. عايزين eliminate the distraction, quiet the mind عشان نبص بقى على layers of crap بالزبط. اللي جوه عشان healing أصعب حاجة ممكن نعملها في حياتنا بس هي أكتر حاجة الرeward بتاعها. There's a book that I love اسمه Broken Open, and Broken Open, you know, it's that point, you know, you break open so you can break free, and the only way you can break free is from a place where you are so vulnerable and you're open to that vulnerability that you're dealing with the crap. So what crap did you go through that made you direct into being all like انتي مسكتي الهيلينج من جميع النواحي، يوجا، ريكي، trauma, meditation. يعني أنا cut the crap comes from my own crap that I had to work through. So I know for sure إن أكيد be the light get من your own experiences. مبدئيا you said something في الأول خالص when you were introducing this. ما فيش حد ما بيمرش بتراما، ما فيش حد بيعيش حياته trauma free. People think that trauma is an incident, but trauma is اللي بيحصل بعد الموقف. It's كل أنا قررت إن أنا I will not deal with it. قررت إن أنا هتجاهل مشاعري، هتجاهل الموقف، وهتجاهل
ايه اللي بيترتب عليه، بتجاهل كل ده. فاللي بيحصل ان احنا مش بنرمي ورا ظهرنا زي ما احنا متخيلين، احنا جسمنا بيعبي الايموشنز دي. emotions and situations we go through are stored in our body. صح. shame is stored في حتة غير fear، غير anxiety، غير كل insecurities. كل insecurity كمان you can relate لحاجة، كلهم stored في حتت مختلفة في جسمنا بي lock up energetically. ف everyone goes through trauma. To understand this is grace, I feel. لأنه that also teaches you that there is a journey through it that allows you to come out on the other side. So لما انتي قلتي انه trauma is not the incident, it's after the incident. This is you internalizing what happened. فمثلا هل انا ممكن امر بموقف actually I'm pretty sure this is true, بس انا ممكن امر بموقف بالنسبه لي يبقى صدمه واتعب قوي منه، بس حد بالظبط معايا جنبي يمر بنفس الصدمه دي وتاني يوم عادي خالص، ودي بتحصل لي كتير. ايوه. ايه الحاجات اللي بتديترمن يعني بيبتدوا فين ان حد ممكن يشوف حاجه كصدمه وحد تاني يشوفها اللي هو ايه ده عادي، يعني العجل بتاع العربيه نايم مش مشكله، بس انا بالنسبه لي دي بقى مصيبه. اولا perspective. اوكي. انا هلست كده حاجات off the top of my mind. ففي perspective is one thing. There's a beautiful quote that says we don't see things as they are, we see them as we are. فانا لو حياتي دايما حاسه فيها ان انا مضطهده دايما، وكل الاحاسيس دي جايه من جوانا، هي مش جايه من واقع برانا. الطفوله بقى. انا طول عمري من وانا صغيره مثلا محدش كان بيسمع لرايي، محدش كان بيسالني رايي، فطبيعي ان انا احس ان انا رايي مش مهم. الطفل ما عندوش الكوجنيتيف بروسيسنج بتاعنا ككبار، مخه مش هيحلل، ما عندوش القدره على ده، ولكن جسمه بيستوعب spiritually بيستوعب، energetically بيستوعب، emotionally بيستوعب. اول مره كنت لسه امبارح بتكلم مع ناس بقول لهم اول كذبه كذبناها كان when we were a kid، اول manipulation عملناها when we were a kid، اول مره قلنا حاجه وما كانتش حقيقيه، او قلنا ان احنا حاسين بحاجه عشان نرضي حد. people pleasing. The first time you did something that qualifies you as a people pleaser was as a kid. because هل دي من ان احنا بنتفرج على الكبار، ولا الكارتونز، ولا ده احنا كده، يعني هقولك when you're born into the world, you're born we're born this is I think you know what بحس قوي ان دي يمكن احلى introduction لاي حد عايز يتعلم على their healing، لان كلنا بغض النظر لو انا عايشه حياه راضيه وسعيده وبجد حياتي حلوه، ده ما يمنعش او ما بيشيلش الفاكت انه I have inner child wounds that need hugs and love and awareness. أيوة. So you can live a very happy and stable life, بس ده ما بيمنعش انه these things still exist and they're on the inside. And how these develop، احنا بنتولد اول كام سنة في حياتنا as a baby you can't do anything for yourself. You're born into a tribe. And this tribe takes care of you, they have your back, they feed you, they clothe you, they give you everything that you could possibly need. Yeah. They also teach you, they teach you any support, with trust, with loyalty. But they teach you, we think family is unconditional love. It's not. It's not. The first time a child does something that the grown-ups deem unfit, whether it's religiously or spiritually or culturally or ideologically, whatever it is, اقل حاجه يعني رسم على حيطه او لبس لونين ما ينفعوش على بعض مش عارفه يعني the things that grown-ups will explode over because we're all going through our journeys. انا اكتر كلمتين سمعتهم عيب، حرام. ايوه دول عارفه، ودول بيعملوا ايه؟ دول بيركبوا طفل رعب هو مش هيقدر يستوعبه cognitively. احنا as grown-ups دلوقتي you've gone through your journey، فالنهارده لما حد بيقولك حاجه انتي اولا ولا حسيها صح ولا مخك قادر يعقلها you voice it. As a child you've not taught to do that, and once you do something that the grown-ups deem unfit, best case scenario they suspend love. Worst case scenario you get scolded, you get beaten, you get punished, grounded, punished. في مليون ألف حاجة تانية. دول worst case scenario. انت عارفة actually أنا حصل لي موقف وأنا صغيرة ولاحظت قد إيه مامي اتصرفت صح.
ان انا كنت ساعات فاكر لسه بقولك I'm very attached to my mom. بالنسبه لي ببقى عايزه اخدها معايا كل حته. فوانا صغيره the same. وانا صغيره كانت خرجت مثلا يوم بجد كان عندي 4 سنين. يعني انا مش قادره اصدق ان انا اصلا فاكره الموقف ده. كان عندي 4 سنين ومامي كانت عايزه تخرج معاش تعمل ايه مشوار وانا اللي هو لا انا جايه معاكي. تقولي حياتي ما ينفعش. اولا كنت عيانه وكنت شحت المدرسه فقاعده في البيت. long story short مامي خرجت رجعت انا بقى لقيت اكتشفت شاربي اسود والاوضه كلها. اولا انا عشان ازاي مامي ما خدتنيش سايكايترست على الحيطه والتلفزيون وعلى الشيت والسرير. انا كنت اللي هو فنانه تقريبا. شفتها باور اوف جيرلز كده بابلز ديد سم ستاف. المهم مامي رجعت فالحمد لله ان انا عمري ما اخدت رياكشن من مامي رعبني بابي ديفرنت. بس مامي عمرها ما رعبتني. فهي جت مامي بصي. مامي بقى بصت في الاوضه راحت نازلات ماي ليفل عمري ما انسى. وانا بقى بالقلم كده قالت لي ليه ليه عملتي كده. فانا الميموري دي معرفش ليه لزت معايا. ولما كبرت يا مامي انتي ازاي ما سفختينيش قلم. اي حد طبيعي انا لو رجعت لقيت حد عمل كده في بيتي هسفخه تقريبا. I would want to اكيد فاهمه. فهي she was like ايه ده. Which is amazing. You just reminded me of something. So a friend of mine, she's a mother of two girls. And she posted a question كده لصحابها لأن هي I think she wanted to get this assurance and she did the right thing. أولاً بناتها being raised in an incredible way, in a very mindful way, in a very open and loving way. بنات راحوا to a play date وفي ال play date دي ال other girls they started saying things like shut up. They started speaking in a way that wasn't البنات مش متعودين. This is not okay. فكلموا their mom. They said mom the girls are saying 1 2 3 and we told them no that's not okay. You can't talk that way. فقالوا don't be a big baby or don't you're making a big deal out of nothing. The mom said okay you guys are gonna leave. And she called the mother and she said no I'm apologize but I had to ask my daughters to leave عشان حصل 1 2 3 و they needed to understand basically their boundaries. how to maintain their healthy boundaries. المهم انه the mom responded and said انتي مكبرة الموضوع ما يستاهلش. And so my friend was asking يا جماعة هل أنا مكبرة الموضوع. And the first thing I thought was good for you. You are teaching your daughters يعني إيه أنا عندي boundaries. These boundaries are healthy boundaries in communication and احترام اللي قدامي. أنا ممكن أحب اللي قدامي جدا ونبقى بنهرج وبنلعب وكل ده من غير ما أقول حاجة ممكن تجرحه أو تهينه أو overstep حاجة هو بيقول لي دي I'm not okay with it. بس مفيش حاجه اسمها انت مكبره الموضوع. اذا الموضوع بالنسبه لك خلاص هو مضايقني. أيوة يعني انا مكبره مصغره والله ده احساسي. يعني حتى لو انت حد جه قال لي على فكره انت مكبره الموضوع قوي هو مش اوتوماتيكلي هيصغر. يعني انا لسه انا بس هشك في نفسي وهعاتب نفسي ومش هعرف اثق في احساسي. هقعد اقول طب هو انا بقى يبقى انا بكبر مواضيع في كل حاجه. لا if you feel this way you feel this way and you feel it for a reason. Exactly. You feel it for a reason. هي بقى في حاجتين. احنا لما بنبتدي نبني علاقة مع نفسنا صحية بنبقى فاهمين كويس قوي انه this is my boundary is a good thing. ولما حد بيبقى مش قادر يhold space. يعني النهاردة لو جيتي قلتي لي نور اللي انتي قلتيه ده ضايقني انا عندي option من 2. يا احتوي كلامك لان انتي ضايقتي من حاجة انا قلتها حتى لو انا نيتي ما كانتش تضايقك. يا احتويكي ويمكن أفهمك كانت وجهة نظري إيه without undermining how you feel, without diminishing how you feel, and how you feel is 100% valid. أو option number 2 إن أنا أقول لك والله أنتي مكبرة الموضوع أنا نيتي كانت 1 2 3 أنتي زي مش شايفة ده الغلط عندك. This is unfair and this shows you where people are. This is I think it's unfair بس what it shows me is our level of awareness في حتتين غير بعض. So I'm not going to condemn the other person. I just now see them and see their level of awareness for what it is. And I don't need to be right. I don't need to prove myself right. ما دام أنا عارفة فين ال healthy boundaries بتوعي then I can uphold them. My friend لما سألت السؤال ده وأنا رديت عليه أنا كنت so proud because if more parents teach their children how to in a very mindful and a very polite way say I'm not okay with this. يعني بس في حاجة أهم في القصة دي بالنسبة لي. هنباوز ثانية بس بليز أفكركم تعملوا لايك وسبسكرايب لليوتيوب شانل وعلى انستغرام عشان أعرف أكمل أعمل editing وأجيب لكم حلقات لأنها بجد بتفرق لما تعملوا لايك وسبسكرايب.
back to the show. بس في حاجة أهم في القصة دي بالنسبة لي، إن البنات أولاً عرفوا إن they are uncomfortable، وإن هما ممكن يكلموا مامي عشان مامي مش بتصغر أحسسهم. لأن في عيال كتير وأنا شفتهم لما بيبقوا في موقف كده، كلنا اتحطينا في موقف كده، يعني مش قادرة أقولك كام عيد ميلاد رحت وأنا صغيرة كنت عايزة أمشي وساعات بمشي، بس في عيال كنت بشوفها بيبقوا في موقف مش مبسوطين منه، عايزين يمشوا، ما بيقولوش حاجة وبيتضايقوا بيزعلوا لأن ما فيش مجال للتفاهم من أهاليهم، وأهاليهم هو خلاص بقى إيه روحي وعملي صحاب مالك كده، لا لازم تتعلمي، أيوة. لا روحي كده مش عارفة إيه، خلي عندك شخصية، أيوة. دافعي عن نفسك، اللي هو انتنس قوي الطريقه. تلاقي العيال مقموسه ومتضايقه مش عارفه تبروسس احساسها، مش عارفه حتى تتكلم مع اهاليها في الموضوع، وبيروحوا مقموسين وزعلانين. طب مالك يا حبيبتي، طب حد ضايقك، طب حد بتاع، لا. ودي بتبتدي تبقى مشكله اكبر واكبر واكبر. انا لو بنتي او ابني كلموني والله، حتى لو انا شايفه ان انا ابني او بنتي محتاجين يبقوا سوشيال اكتر او يبقى عندهم شخصيه اقوى اكتر، مش دي الطريقه اللي هعملها خالص. اوكي you're not happy، مش مبسوطه، اتس اوكي، جربتي كذا، اوكي عايزين، لو عايزيني اجي ويبقى في communication. لان بصي انا the reason انا بالنسبه لي انت سالتيني من شويه ايه cut the crap like did you always know انت عايزه تعملي كده، انا في قاعده كده انا بؤمن بيها في حياتي، ان مفيش حاجه بتعالج المشاكل الانسانيه او الناس بينها وبين نفسها غير الكلام. ده بالنسبه لي دي يعني اكبر سلاح عندنا. فممكن تقولي لي ايه انواع التراما؟ لان over and over again بشوف ناس زي ما بيصغروا من مشاكل الناس. يا بنتي ايه الموضوع ده، مش it's not a problem، ايه ده that's not worth being traumatized about. يعني عايزه الناس تفهم ان التراما دي ليها اشكال كتيره، ليها symptoms كتيره. ازاي اعرف لو انا الموضوع ده it's traumatizing؟ انا ساعات ممكن اخش في موقف اقول اوكي انا هحتاج ثيرابي بعد كده. أيوه. اوكي ثيرابي. بس بجد ايه التراما دي بتبين نفسها في حياتنا ازاي، او في شخصيتنا، او في المود بتاعنا؟ اولا لو هنيجي نتكلم على just me myself and I، لو انا في اوقات، لو انا في وسط ناس كتير بس انا حاسه ان انا بجد لوحدي، لو انا عايشه حياتي من the seat of fear، لو انا كل حاجه بعملها او ما بعملهاش عشان انا خايفه، انا عندي خوف ان انا ابقى لوحدي، عندي خوف ان انا اخسر، عندي خوف ان انا يبقى شكلي مش perfect، عندي خوف ان انا انتي بتشرحيني انتي بتشرحيني بجد. with the thing is انا بس عايزه اقول حاجه مهمه قوي قوي قوي، انه when we are going through اي حاجه، مخنا اللي هو اكبر كذب على فكره، مخنا بيكذب علينا كتير جدا جدا. مخنا بيصور لنا ان احنا لوحدنا، ان احنا لوحدنا، انه no one is gonna understand us, we are alone, we are in this alone. This was my story at some point. كلنا. فأكبر كذبة مع كل الناس اللي اشتغلت معاهم، I want to say I repeat myself, I repeat the things I say so many times to so many different people، لأنه even though our experiences مختلفة، و even though حياتنا تفاصيلها مختلفة، the human condition is 100% the same. لا اشرحي لي أكتر، مش فاهم. الانسecurities بتاعتنا هياها، الحاجات اللي بتجرحنا هياها، لما بنبقى حاسين بالخوف و things lock up هو نفس الحاجة. إحساس السلف داوت اللي ممكن يجي حتى لو أنت عارفة أنك عندك so much to offer، في أوقات هتحسي I'm a fraud, I'm so full of shit, no one is gonna really people are gonna see through me, I'm so fragile. Imposter syndrome ده بيجي الناس كتير، صح؟ So that's one of those things. It's the human condition is the same. Our joys and our fears and our insecurities and the things that boost us so high and the things اللي بيجيبونا أرض هم نفس المشاعر. طب ازاي أعرف لو أنا مثلا واحدة معقدة أو مثلا واحدة مرت بتراما يعني ازاي أعرف إن أنا مريت بتراما؟ يعني أنا قعدت كتير لحد ما اكتشفت ان انا السيمبتومز المختلفه دي اللي هي متنطوره كده في حياتي دي actually تراما. ان انا مثلا نومي مش كويس، ان انا في حاجات معينه بتعصبني جدا، ان في مواقف بجد on a wide scope هي عادي خالص، انا ببقى اللي هو لا بليز I can't، ببتدي اتوتر. هسألك حاجه، you're saying ان انتي أخدتي وقت وشوفتي الحاجات دي، بقيتي بتتعلمي الحاجات دي عن نفسك، صح؟ How did you do that? How much time do we have? But that's the thing, you know.
بصي اولا كنت ببقى فخوره قوي ان انا عندي ايجو وما بعيطش ومودي دايما هو وبعرف اتنك. ده كان انا بجد trauma. ده كان انا Yeah. forever يعني لحد ما تميت مثلا 21 سنه ابتديت اللي هو فوق. ف بس حد جوايا كان بيبص على الناس اللي بتعيط يقول يا بختها بتعرف تعيط. انا ما كنتش بعرف اعيط يعني. بصي قعدت كده كتير وصلت بوينت في حياتي it caught up to me. فابتديت ان انا مش قادره pretend ان انا nothing's wrong. مش قادره ان انا امسك عياطي. مش قادره ان انا مش عايزه حد يفتكر انا ما عنديش ايجو خالص. انا insecure actually او كنت insecure عن حاجات كتيره قوي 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 بتحصل في حياتي وكنت عايزه الناس تشوف ان هي perfect. لان لو الناس شافت ان انا حياتي ما فيهاش مشاكل دلوقتي انا كمان هبقى شايفه ان انا حياتي ما فيهاش مشاكل. فما اقدرش اقول لك ان انا مثلا عملت حاجه انا جالي بس فيس في حياتي where it caught up to me. But that's the thing. انت عملتي. So I asked you this question for a reason. Number one, you cut the crap. You did exactly what that sign says أنا behind كنت me. بقعد أقول لنفسي كده this is where the name came from. Yeah. لأن أنا كنت أول ما ألاقي نفسي ماشية في habit معين cut the crap. And then I would say okay actually كذا. You cut the crap. You got honest with yourself. You met yourself where you are. So you decided and I can't afford to be in this delusion anymore. I am going to really figure shit out. You know, right? عشان اقولك عن الرد ده اكتر يعني جالي في لحظة في حياتي فهمت قوي فكرة انه في الاول وفي الاخر البني ادم ملوش غير نفسه. مش قصدي ان الناس هتسيبك لوحدك او محدش هيقف جنبك، لا، بس A to Z من اول نفس لاخر نفس انا لنفسي ونفسي لي انا. فكان لازم اخلي بالي من نفسي عشان اعرف لما يبقى في ناس مشغولة اعرف اقف لوحدي واعالج نفسي واساعد نفسي. لما لقيت الرياليتي دي ابتديت اللي هو طب فعلا يعني قبل ما اروح لثيرابي قبل ما اعمل اي حاجة من الحاجات دي انا اتعرفت على نفسي. هي دي. وبس اقولك الحاجة الوحيدة اللي خلتني اعرف يبقى عندي الجرأة اني اعمل كده كان لازم اتأكد ان في ناس تانية زيي. لو انا كنت بعمل كده لوحدي ما كنتش هبقى عايز اعرف الحقيقة دي. لما شفت ناس تانية، ناس بحترمها، ناس مثقفة، اوبرا، ناس واو يقولوا لك انا حصل وحصل اوكي so because it happened to you now I feel more comfortable looking more into it ان انا اشوف الموضوع اكتر. فالصراحة لما لقيت ناس تانية بتقول انا كمان على فكرة حصل لي وانا كمان كذا كذا ابتديت احس اوكي خليني اشوف الحتة دي فيا اكتر. It's empowering when we meet people that have gone through really difficult things and have made their way. So they've done the work, and the work is hard. Healing is the hardest thing we're gonna do, right? Oh my god, and it's بياخد وقت. طبعا. عادي خالص. I find that there's a lot of inspiration بيجيلي بحس ان انا بفهم حاجات كتير عن الحياة when I'm immersed in nature. When you watch a sunrise, إذا حطينا الألارم يلا هصحى هتفرج على sunrise and you go and it's still الشمس لسه ما طلعتش, it takes the sun such a freaking long time to come up, such a long time and انتي تبدأي تشوفيها. But once it does, it's a moment. You either catch it or you don't, because the sun goes up so fast من بعدها. أول لما بتشقشق صح؟ I don't know if that's the right word بس يعني نمشيها تشقشق. That for me is such a metaphor. Healing is exactly the same way. We always want to rush things. But the hardest part is the part right before the sun comes up. That's the longest part. It's the hardest part. The healing من بعدها things start to fall into place when you do the work. The work is the hardest part. It's like planting. زي الزراعة. ده بقى اللي ساعدني انا اكتر. يعني انتي بتقولي انا you feel the most immersed in nature. فعلا انا من خلال ان انا كنت قاعده وقت كورنتين بزرع وبتفرج على كل حاجه يا سيدز بقى يا ريبلانتنج يا بتاع اتعلمت وتاكد لي بعناية حاجه مهمه جدا ان ربنا خالق كل حاجه محتاجاها في الحاجه دي. They grow roots so deep, they give them support, they get all that nurture. So that's a lot of masculine energy, and then there's the feminine energy which is all about nurture and growth, and that helps the tree grow really really tall. But trees learn يعني resistance to the wind.
يعني ايه for us as humans growing thicker skin. يعني ايه to grow stronger in the midst of anything that is trying to move you. We think balance means being so stiff. إنه قد ما دي واقفة it's still, that is balance. Balance is being able to still stay standing with the movement. So you'll find if you ever do anything that is an inversion or a balancing pose على رجليكي إنه بتتحركي. Like a pendulum. Yeah. And keeping balance means maintaining that posture as you move. That is balance. البني آدم أي حاجة هيمر بيها هيعرف يأدابت ليها. Yes. الحاجة اللي بتوقفنا من adapting أو being traumatized إن إحنا بتهيألي وصلحيلي أنا شايفة إن إحنا بيبقى أصلاً من الأول مفهومنا you're not even supposed to go through this. That's one of those things. I was going to say our mind, our conditioning. أنتي بالنسبة لك هو statement that it's a conditioning statement. بالظبط. Okay, I read this thing. It says our only problem is thinking we shouldn't have any problems. وده It's مش صح. ridiculous. It's ridiculous. ما دام احنا متفقين ان احنا اتربينا في الحياة اولا ويمكن one of the things that helped me شوية heal. My mom and I are really tight. My dad is a wonderful man with a lot of كلنا عندنا issues that we need to work on, right? My dad has never growing up really spent time doing self-study, spent time learning about himself. My dad wasn't taught. يعني لما بنتكلم على احنا what space are you provided, are you that mom that we were talking about, are you providing yourself and your children space to feel their feelings and to acknowledge no, I'm not okay right now, طب let's find out why. Ask the why. Why is such an important question. If I'm angry لو سايقة عادي اللي بيسوق في مصر لازم هيبقى triggered, هيجي حد يكسر عليه. Triggers are everywhere. سواقة في مصر حاجة بشعة صح؟ بس أنا ترمومتري لما بسوق وفجأة بلاقي نفسي بيطلع مني كلام ببقى اللي هو ده طلع منين. Because I get so triggered over something and then I realize what am I not dealing with? What issue? Because it's never about the car اللي كسرت علينا. It's never about that incident. It's usually something else. In psychology في حاجة اسمها secondary emotions or primary emotions. Secondary emotions are like anger and or hate. At the primary level, there's hurt. And a lot of the time we cure the symptom. So we go to anger management. We try to cure the symptom. We're not healing the root cause of why we feel the way that we do. How do you heal the root cause? Well, you have to acknowledge and that there is something beneath the surface. Acknowledge. Now what? Reach out. So في ناس كتير بتتعلم ازاي تعمل ده لنفسها بس بياخد وقت. إنه أولا you have to really get to know yourself. Trace back. Figure out. أنا مثلا بالنسبة لي بشتغل مع ناس يقولوا لي أنا على طول بحس مشاعر معينة. You know what? Write down how you feel. Ask yourself, how often do I feel this way? إمتى أول مرة حسيت الإحساس ده? Go back as far back as you can think of. The reason why you're in a relationship مثلا and you really feel like something hurts you but you're not saying anything to your partner. That comes from your childhood. That comes from because somewhere in your childhood you felt like you would be alone. If you said how you felt or you felt like يعني أنا مثلا اتعلمت somehow حصل موقف و grown ups when they get upset so my dad was upset over something وأنا عيطت فهو بيقول لي أنت بتعيطي ليه بس قالها لي وهو بيشخط فأنا بالنسبة لي as a child مخي did not process cognitively emotionally something locked فكنت لما بيحصل حاجة let's say we're in the car and he's upset over something and he's yelling وأنا عينيا they're filling with tears I would hold them in so afraid that he would see me from the mirror and yell at me. أنا كان بيحصل لي كده لدرجة إن أنا كان بيحصل لي because مش عايزة حد يسمعني بعيط وأنا because it was wrong. حتى دي ما كنت خايفة أطلعها مع إنه my dad يعني مش معنى ان ده حصل مرة ان هو هيحصل تاني ان هو يشخط فيا بس احنا we get conditioned not because sometimes it's not even because حد قالك ان لا انتي ما ينفعش تعيطي sometimes it's because as a child you realize when I cry I get yelled at even if it's only happened once. وحرام هو يعني الاهالي اللي بتزعق لعيالها اللي بيعيطوا it's because من كتر هم خايفين عليهم ومش عايزين يزعلوا they think ان انا لما ازعق لك ان مفيش حاجه بتعيطي ليه جرى ايه ان ده بيساعد ان انت كده هتفوقي بقى تقولي صح اوكي I'm fine لا مش كده على فكره. One of my friends who's an incredible mother she has this thing with her girls where she says I right now need time to process how I feel I'm gonna take this time. هي بتعلم بناتها ان ساعات لما يبقوا عندهم emotions that are really heightened
don't react. You want to be on response mode مش reaction mode. بالظبط. You're asking me نعمل ايه لما احنا يبقى عندنا حاسين ان احنا عندنا حاجة مشكلة ومحتاجين نتصرف فيها. Stop being on reaction mode. Stop letting everything trigger you. Notice. Get into the seat of the observer. Learn how to observe your emotions. Don't ignore how you feel. احنا دايما عايزين نحس ان احنا مبسوطين وسعداء والدنيا لذيذة، بس اي حاجة بتجرحنا او بتوجعنا بنبعد عنها عشان مش عايزين الاحساس ده. بس مع الحاجات دي هي emotions are full spectrum. احنا لازم عشان اولا it's relative، عشان نحس بالسعادة لازم نكون اصلا عارفين عكس ده ايه. تاني حاجة there's ولا حاجة من emotions دي are a constant state. امتى اخر مرة حسيتي ان انتي طايرة من الفرحة؟ الاحساس ده بيعدي زي بالظبط احساس الالم ما بيعدي، بس احنا لما بنريزست مش عايزين نحس بالألم ما بيعديش. بس انتي عارفة ايه الإحساس اللي أنا very recently ابتديت أحسه، وده بالنسبة لي abundance of بجد being content. ان انا لما وصلت البوينت where I really بقى أنا بشوف الهيلينج دي levels, endless levels of awareness. انتي من هنا لآخر يوم ليا انا هبقى go deeper and deeper في levels of healing and self-awareness. Right. بجد. وانا دلوقتي I'm just tapping the surface في حتة ان انا ببقى content لاني انا I have عندي ثقة و trust في نفسي ان اي حاجة هتحصل I know انه I will take the time ان انا افهمها واستوعبها يعني I digested براحتي عشان ما بقاش traumatized. فببقى اللي هو more often than not I'm content بدل ما ابقى مقلقة او مبرونة او خايفة زي ما كنت I used to be and be like خلاص على فكرة عادي لو حصل اللي انا خايفة منه ده هتصرف زي ما صرفت قبل كده. انا بحسها عضلة that you practice. يعني and I'm just scratching the surface. فانا مش قادرة اتخيل when you get to a supreme point of just self-awareness and trust and continue on. To me that's happiness. Can and انتي تبقي grounded in a way. But the thing is a lot of people think that, so I like to think that most of the time I'm pretty grounded. I like to think that when I'm thinking of the last 3 situations اللي حصلوا اللي they were happening and they weren't pleasant situations, but I thought, wow, Noor, if this was 5 years ago you would have been boiling, you would have been explosive. And I was in that moment in that situation and I was just observing. I was observing my feelings, observing my triggers. I was observing how far I've come. Yeah. That doesn't mean ان في ايام ما بتبقاش ضلمه وما بيبقاش في مواقف بتوجع. هي بس فكره awareness ان احنا لما اهم علاقه عمرنا في حياتنا ما we're gonna cultivate is our relationship with ourselves. اهم علاقه. اي حاجه تانية falls into place. فانا النهارده لو مش عارفه انا اصلا بحب ايه وما بحبش ايه، لو مش عارفه what feels okay for me and what doesn't, where my boundaries are. انسي الناس قالوا لك boundaries ايه. You were saying earlier ان احنا دايما عايزين نعمل حاجه based on الدنيا بتقول لنا تتعمل ازاي. ف there's always someone else's checklist, right? You're meeting everyone else's checklist. What is your own checklist for yourself? What do you believe in? على فكرة الناس هي ان معظم الناس شايفة ان هم مش من حقهم يعملوا checklist لنفسهم. يا نهار أبيض. No wonder we have so many issues in the world. أي طبعا. You know, heal yourself. You do heal the world. If everyone just invested time in figuring out ايه الchecklist بتاعتي أنا مع احترام. يعني I love my family so much, but I don't live by everything that they have taught me. They taught me things that are incredible, but they also taught me some other things that I honor so much as their truth, but they're not mine. عايزة أقول حاجة مهمة قوي قبل ما نبص على questions اللي الناس بعتوها على انستغرام. إنه في ناس كتيرة بتكروت حتة الهيلينج أو إن هي تاخد تايم تشتغل على نفسها أو إن هي تسمع نفسها أو إحساسها واحتياجاتها عشان ما فيش وقت والدنيا ماشية بسرعة وإن إحنا يعني إيه أصلا أخد سنة عشان أشتغل على نفسي. يعني إيه إن أنا أخد تايم أوف مش فيش وقت الدنيا مش هتستناني. أنا عايزة أقول إن ده مش صح. إن أنا بقالي 2 سنين أنا بني آدمة سريعة جدا في كل حاجة بعملها. بحب أعمل كل حاجة وأختها وبحب أبقى هنا وهنا وهناك. وبصيت على كل حاجة في حياتي social life ده work family this كل categories and I prioritized 3 والثلاثة دول اديتهم whatever بقى طاقة كانت لسه عندي عشان أنا من كل على فكرة لما بتهيل
you burn a lot of energy. يعني بتاخد طاقة. ايوه طبعا. واو ممكن طبعا. تبقي اصلا يوم ما عملتيش حاجة وتعبانة، لا حقك، لان انت بتبروسسي حاجات تقيلة قوي على الجسم. فانا لما باجي ابص على مثلا اخر 15 سنة، لا مش 15 سنة، how old am I really اخر 10 سنين مثلا، اوكي، لما اجي ابص على اخر 10 سنين انا بفتكر الحاجات اللي عملتها وكذا مرة اخدت تايم اوف، او اضطريت ان انا ابقى واخدة سنة اللي هو مثلا dedicated لصحة اهلي، او dedicated لان انا بروح ثيرابي وبشتغل على نفسي وعندي اكتئاب مثلا. in the bigger scheme of things ده وقت قليل جدا. yes. يعني اولا للي بيسمعوا وحاسين هو، وانا متاكده ده كل حد، ان في تراما مروا بيها مع الجهاش، انه في حاجه بتحصل عايزين لسه بقى نكتشف ونتعرف على نفسنا من البدايه. اولا give yourself permission to take the time. I don't think انه you have to be fully healed to start going back into life. انتوا هتعرفوا امتى you can do that, but just give yourself the permission اللي هو maybe اسبوع, maybe شهر, maybe سنة. Can I also say it doesn't have to be يعني أولا give yourself permission to take the time. Be kind and compassionate with yourself. There are days where it's going to feel so hard. Allow yourself the time to allow yourself the space to just feel what you're feeling. If today I really just want to stay in bed, it's a habit of ignoring things and I'm staying in bed. But if today I feel like I need to contain my own energy and just be with myself, then that's what you do. Exactly. You don't have to overextend yourself, but also you don't need to feel like it's the pressure of how can I take so much time off to do this. Mm-hmm. You can spend 10 minutes a day asking yourself questions like, how did I truly feel today? Did I say what I needed to say? What can I do better tomorrow? So also know that it's okay in في يوم مش هنعمل كل حاجة زي ما كان نفسنا. طبعا. It's okay ان انا النهاردة اتعصبت. It's okay. You know, انتي قلتي حاجة برضو مهمة. Did I say everything I wanted to say? Yeah. لما الناس بتبلع كلامها بتهيألي ان دي اكتر حاجة clog you. يعني Can I tell you so بتخنق. The throat chakra احنا جسمنا فيه مصادر طاقة كتير قوي. Okay. غير السبعة اللي بنتكلم فيهم في علم الطاقة عامة. بس الثروت فيه وهم they're always trying to communicate معانا حاجات. الثروت chakra كلنا حاسين الإحساس ده لما بنبقى في موقف فيه حاسين بالظلم. فجأة ظلمنا بيبقى كأنه انتي أكلتي حاجة وقفت فيها صح؟ For those of us that learn how to notice that and then say what they need to say, صح. الإحساس ده بيروح immediately زي ما بيجي immediately. It's very liberating على فكرة. yes. يعني قد ما انتي خايفة تقولي لنفسك تقوليه ضربات قالوا ولا خلاص مش مشكلة، طب هقوله بعدين، طب هبعتها في ايميل، طب كذا، لا say it بجد say it. أول ما بتتقال أيوة والموضوع ما بيبقاش كبير على فكرة. no. عادي. وكمان في حاجة تانية. So things like working with trauma, I always tell people you need to journal, you need to bring. لما احنا بنبقى شايلين حاجات جوانا هي إحساسها بيبقى تقل الدنيا. The moment we start to bring these things out, أولا بنشوفهم في حجمهم الصح. ثانيا بنبتدي نشوف patterns. If we can see our patterns, if I can see the patterns of why I've attracted certain relationships into my life, then I can understand أولا I'm not a victim. I'm take the seat of responsibility and ownership. I'm not someone that is, so you're not broken, you're healing. You're not someone that is, everything is collapsing. No, you're someone that is holding yourself accountable. There's so much strength in that. Right? And if I do things from the seat of fear and the seat of the victim, I'm always going to stay in that energy. I'm always going to stay in that place and I'm going to keep attracting that because it's perspective. You ask me how ليه انتي ممكن يبقى حاجة الفلات تاير دي كارثة وحد تاني لأ. It's because they don't see that as كارثة. They see grand scale of things. دي مش كارثة. ده موقف هيعدي. Right? And if it's frustrating, then it's frustrating. I feel the frustration and I realize I'm not frustrated. يعني أنا مش الغضب. أنا حاسة بإحساس غضب دلوقتي وده هيعدي. Yeah. You know? في أسئلة كتيرة جت على إنستغرام هقولهم لك وانتي تردي عليهم. Okay. Someone said, why are some people born more vulnerable to depression and sensing trauma than others? I guess that's similar to what I asked before. ليه ناس بتبقى مولودة more sensitive
to being depressed or not being able to deal with traumas or internalized I'm gonna traumas? say it's. I don't believe that statement is a correct statement. It's not that you're more sensitive to depression. It's not being able. A person that is more prone to getting depressed is someone that probably never learned how to develop healthy boundaries, never learned how to express their feelings with ease, never learned their voice matters or their feelings matter. They never got that validation as a child, and so they grew up feeling like أنا مش مهم. So it's so much easier. They're more prone to stay in that place and more prone to depression بسبب ده. Yeah. Someone said, and actually this is a pretty interesting one. Let me make sure I say this correctly. Okay. Basically, Annie, trauma based off of an abusive relationship and not knowing if or how to stop now because it's like addictive. يعني بحاول Stockholm syndrome almost. Yeah. Maybe to answer on a wider umbrella, trauma in abusive relationships, whether it's a significant other or a family member. Of course. So you live in that trauma now, and until you decide to not, or sometimes maybe you don't have that choice if it's like a family member or something that's an abusive relationship. How do you navigate through, like, how do you get out of this dilemma? First of all, you have to. So personally speaking, when I was in an extremely abusive relationship, I stayed in it for so long because I was so afraid of the future. And when that shifted years later, that statement just shifted. My fear of the future, I mean, I was still afraid for sure, but I had to realize that the future had to be, whatever it brings, has to be better than the reality I'm living in. That was the very first moment of self-love, I believe, as an adult in my life. I think it's important for people to acknowledge that you're not supposed to live in fear بالظبط. No. إنه الحياة مش المفروض تبقى صعبة. Relationships are not supposed to be difficult and hard. لا. They're hard work, but they're not miserable. Like I always say, we're here. Things can be hard, but God didn't bring us on this earth to be suffer. miserable. No. And also, if you're in a relationship, first of all, if you're in a relationship where you are so afraid to communicate how you feel, you shouldn't be in this relationship. If you're in a relationship with someone that diminishes how you feel all the time, you're not meant to be in this relationship. You probably don't have healthy boundaries to begin with. Honestly, let's cut the crap. Let's not sugarcoat it. Okay. If I haven't learned how to have healthy boundaries, when I was going through my that relationship, أنا كنت شخص من برا تحسيني oh my god so put together, so poised, so strong. بروح أتمرن تمرينة أبطال yoga class 2010. I will never forget. I got in this class and it showed me how weak I was, and on the inside I was fragile as hell. وما كانش ينفع، ما كانش عندي المقدرة ان انا اوري حد my fragility. يعني ايه ابقى fragile؟ يعني ايه انا بمر بحاجة صعبة؟ No, I'm so strong. It was such a lie. انت عارفة انا اول مرة رحت يوجا كلاس مع شيرينا my sister when she was like starting her training، وكانت اول سنة جامعة، وانا بقى طول حياتي جمباز وباليه بقى وفاهمة المفروض flexible وstrong واثليتيك. انا الكلاس كله I'm like بتقرب ده مش فاهمه مش ملاحقه. and I realize and it's really about something, it's a completely different muscle and I don't know how to explain it, but you check in with all of you. Yes, so yoga, one of the terms that you learn in yoga is meet yourself where you are. You are. Yeah, I rolled my mat and I was on it, and it showed me how weak I was on the inside, how fragile and how hurt I was on the inside. And I swore yoga off for years because it showed me my weakness and I wasn't ready to acknowledge that. Guys, if you بالنسبة لي لو أنا عارفة أن أنا عندي مشكلة, عندي trauma that needs healing, but consciously I'm saying I'm just not ready right now to deal with this, that is so much better off than saying I'm fine. Don't say you're okay when you're not. Don't say I'm okay, fine. Really. I mean, we lie to, who are we lying to? Aslan. No. Ultimately, the only relationship that matters is your relationship with yourself. You can give a partner so much, you can give your family so much, work so much from that place. You have to pour into yourself first before you can pour into other places. Otherwise, you're going to traumatize your kids. You're going to traumatize you're going to bring all of that into the space. Actually, that's the third and final question was about how to deal with your kids if they experience the trauma, or how do you basically بتجهزيهم for traumas in life, and how do يعني أنا كمان I would want to know this لأن أنا مش عايزة أتصرف مع عيني صح لأن هيحصل
فايه التصرف الصح؟ اجهزهم ازاي؟ اساعدهم ازاي اعرف لو مروا بتراما ومش راضيين يقولوا لي اعمل ايه؟ Okay, two things. This is a very honestly, this is a difficult question because it's so complicated, right? And with children especially. بس أول حاجة, work with your own stuff first, because when you heal, you. Oh, I'm not having kids until I've worked through everything. But here's the thing. I don't believe I don't believe that's right. No, there's always going to be work. Healing comes in layers. You have to understand that even when you start healing things from your childhood, that comes in layers. So you will heal a majority, and then maybe one day, 5 years later, an incident happens and you realize, oh my goodness, there was one more layer. I don't think I would ever want to bring a child into this world until I've at least grasped some basics. I think, awareness. Here's the thing, and this might make me more ready than I think I am, just even saying this صراحة, بس I think so. What do you do? If a parent has to deal with their own stuff, so get real with yourself. Heal your own traumas, heal your own insecurities. So you'll often see this parent that is so afraid of dogs that a child that has no experience with dogs suddenly manifests this fear. احنا بنورث الحاجات دي كتير قوي دي. أيوة. By the way, observes, and the child they will embody the fears and the insecurities of the parents. So deal with your own stuff so that doesn't get passed on. دي أول حاجة. تاني حاجة, allow your kids to understand that they, you know what? That no matter what they do, no matter how bad it may be in your opinion, that you've got their back. That you will always be there, that it's so much easier, it's much better for them to come and tell you. You're not going to judge them. You're going to tell them when you think they should have done something better. But you're not going to judge them. You're not going to make them feel less than. Their self-worth is not tied into a certain act that they may or may not do. Their self-love should not be tied into what other people think is worthy of love. You need to cultivate these things in them, and they need to know إن أنا لو عملت كارثة, لو رحت قلت لبابا وماما, هما مش هيجيبوني أرض. هما هيقولوا لي كان في تصرف أحسن وهيساعدوني. This makes all the difference in the world. Your child will know that they have ظهر بجد. أنا دايما بعمل كده مع قرايبي, and now they're all يا إما في الجامعة, senior of high school, سن لذيذ كده. I love this age, and I had told them من الأول, and especially when I was living in America with them, I told them, look, if you're ever in any kind of trouble, you can call me. I will pick you up. I will do whatever you need. No questions asked unless you want to talk about it. But you call me, and it's happened. I will not say anything else because all my family watches this, and I don't want anyone to know whose kid it is. And that's happened, and I noticed that this person, and this happened with a few of them actually, so that each one of them individually would come and talk to me so openly, because اولا عمري معظمت نفسي, and I think parents برضو بيعملوا كده, اللي هو ده وانا في سنك كنت مش فاهمه, لا easy يعني بالراحه, فاهمه؟ يعني لا انا كمان غلطت الغلط ده, انا كمان حصل لي كذا, واتس اوكي, وبتعدي, ومش مشكله, وشوفي how you feel, واتس اوكي to cry. لا cry. انا اولا لما حد بيعيط مش بحضنه, I'm like cry, let them, just cry. فدي فعلا اثبتت لي حاجات كتيره, وخلتني من التصرف ده معاهم بقيت اعمل كده مع نفسي. وده اهم حاجه. انا عايزه اقولك انه holding space for others is an incredibly powerful thing, but how much space are you holding for yourself? Allow yourself to cry, allow yourself to feel the feelings. Also know that reaching out for help when you don't know how to do it for yourself is necessary. It's not weakness. Don't let and also you don't need to feel the need to tell everyone إنه أنا محتاجة حاجة. مش لازم كل الناس. But you know what? If you know that you have 2 people in your life that you can open up to, أولا that's so lucky. تاني حاجة, you know what? I'm actually gonna say this because it has to be said. If the people in your life don't hold space for you, you need to reassess why they're in your life. You need to cut them out. Cut them out. بجد you do though, and then you make space for proper people. We often want to heal, and we بنطلب من ربنا إنه please نور لي طريقي, please يعني ساعدني. ولما في ناس بتبطل تكون في حياتنا بنحس إيه ده, we're so attached, we want them back, we feel like we're losing. But these people were only meant to be with that version of yourself that wasn't evolving, where the awareness was less.
they're not meant to be a part of that journey. بصي مهم قوي في الجيرني دي كمان ان يبقى عندك اي نوع من اليقين باي حاجه. والله يعني متدينين يبقى يقين بربنا, you're spiritual, then Yes. لازم يبقى في spiritual practice حاجه, عشان بجد يا جماعه when you don't have this بتحطي نفسك في موقف ان انت اكبر حاجه في الدنيا and you're not. No. في دايما حاجه اكبر بكتير بقى, the universe, God, this whatever your belief is. انا ماليش دعوه بالدين في البودكاست خالص, بس يعني انا بجد لما يعني بفتكر هو على فكره هو في ربنا. ايوه. هو انا انا مش ملزومه ان انا احسب حياتي لاخر لحظه, لان هي مش حسبه اصلا. وما اعتقدش ان احنا اثبت لنا كده اكتر اي حاجه اكتر من السنه اللي فاتت واللي قبليها, عشان احنا بقينا في سنه كام اصلا. سنه كورونا طويله, انا حاسه ان احنا مش عارفه احنا فين اصلا, بس يعني لازم يبقى في حته اللي هو trust. في absolutely trust. في حاجه اخيره I would like to share. Please. عشان مؤخرا I learned this. I think I watched something and it resonated so much, and I've been bringing that into every situation where I am guiding or teaching. We constantly look back and say, I should have done this or I should have done that, and we scold ourselves and we feel like crap about it. But the thing is, the only reason why we are in a place where we say I should have is because enough time has passed, we've reflected, we acknowledge things, and now we are more informed. And the thing is, if you go back in time, you're not going to have that. No. You're going to make the same exact decision. So cut yourself some slack. Know that it's okay. Be kind to yourself. Be compassionate to yourself. And know that now, when we know better, we do better. Now you know better. You can do better. نور, انا مبسوطه قوي ان انت جيتي, لان انا بالنسبه لي يعني انا لسه بدري قوي في الهيلينج جيرني زي ناس كتيره, وعايزه الناس تعرف ان ده عادي على فكره. كلنا بنمر بصدمات وصعوبات ومشاكل نفسيه وديبريشن, يعني الدنيا متبهدله عادي خالص, كلنا مع بعض فيها. بس انا متاكده ناس كتيره هتبقى عايزه توصل لك. قولي لنا ازاي ممكن يوصلوا لك. I'm very active on Instagram. My handle is bethelight.noor. نور double O. دي مهمة قوي. مش معنى إنه, and this I think just building on what you just said, مش معنى إن أنا قاعدة هنا إنه I don't have things I'm healing from. I'm still healing from a lot of stuff. I think if you sit with someone that says, oh, I'm completely healed, I'm done with it. No. Ego alert, you know. Yeah. We all are healing from something. Yeah. And there are layers. So let's be compassionate to ourselves. Let's be kind to ourselves. And let's heal. Right? Thank you. Thank you. قوي. يا جماعة يا ريت لو عجبتكم الحلقة ان انتوا to reach out لنور فعلا, وتعملوا لنا لايك وسبسكرايب على يوتيوب وابل وسبوتيفاي وانغامي, لان ده بيساعدني ان انا اكمل الشو, لان الشو ده بيساعدني انا وبيساعد ناس كتيرة actually. ولو عندكم اي افكار الناس تيجي تتكلم معانا, اي مواضيع نفسكم تسمعوها, بليز قولوا لنا, ونشوفكم الاسبوع الجاي.